KNAM submitted a memorandum to the Deputy Chief Executive Member of the KHADC in charge of Ilaka PNSAIM, urging the Council to take action against individuals from the Garo community who have been recognized as Rangbashnong or village heads under the jurisdiction of Hima Malim. Thomas Pasa pointed out that these individuals are serving as village heads in areas such as Maikuli, Pilangkata A, Yongkuli, Mauyong, Gambalbari, Jirmang, Jolsaim, Rangsakona, Chibra, Nongspung A and Nongspung C in violation of the Khasiil's Autonomous District Appointment and Succession of SAIM, Deputy SAIM, Electors and Rangbashnong of Malim SAIMship Act 2007. Pasa further claimed that these unauthorized Rangbashnong have been involved in illegal sale of land to non-Khasi individuals, contravening Section 3.1 of the Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1971. He therefore urged upon the KHADC to intervene and ensure compliance with the relevant laws to protect the interests of the Khasi community. Wani kendo ya EM in charge Ilaka iba PNSAIM bade do jo apor CM jo KHADC kajing wani kendo ko jongi kedai halor kajing traikam jong kini ki jai pendri Garo kum kirang basang apa uput usam jo ke Hima Malim apa uput usam jo ka KHADC nagleng jongi ngila ai ko jing tho rengkat ki saki sataru ketika kisnong kibahap apa right maruet hang tiap riboy ya bukan bagi kisnong dari orang ke Maikuli ke Pilangkata A ke Yongkuli ke Mauyong Gambalbari kata pada ki Jermang ke Jolsaim ki Rangsakona ki Chibra ki Nongspung A ki Nongspung C dia borok ki Rangbashnong ki dei di kejat Garo tik kani kalong baik pet la penken ya ka appointment and succession of CM, Deputy CM, Elector of Rangbashnong of Malim SAIMship Act Arjanyo. Katkum kenekaan Arjanyo ha ke section ke bar subsection O la tho sai kedar tang u khasi ula benong Rangbashnong. Kene dikaan omdon cu balawan perkelai kene. De kajing bat Rangbashnong kajing sai Rangbashnong jo kini gibreu. Kiladon de sil, kiladon de ki letterhead bagi penunkam bagi kami dia yaki kum kirang basnong ban ngila ada pentip sebab PNSAIM bal lemba kajing kamrang basnong jongkine kadan ka danru kajingnya di jaka sekibam dei ki kasi ka belong kajing pun kain pada galan Transfer Act 1971 yakini buruk ki arbeta ki belong ki mat ki bakongsan khamtam namar baki dei ki shirong hakik haput ki jongi ilajing mod iba PNSAIM in le ai mardore kane ban sim da legal action yakini ki breu ki bakam ila de kum kita kirang masrong katkum gajing ai bor jongka an jogi Malim jongu arjar niau de nakaliang jongi hadir gajing kan iba PNSAIM mi sothu baki kidon ki srong setie bomdon su kita kinong srong kasih ka an ka klem tho baladam don nong song kasi ulong no uwe pada ka khamtom na ka gong bai urang ba shrong udei bandei be ukasi tena kalenga jongi ai jumot balada undon su ta nong song kasi ha kini ki sinong dei ban appoint o menteri nak hima bo non function kung ta orang ba sinong kabar pada ngilajing modru banlum census ya kajing jadi tiap jaka ha kini ki sinong ha kini ki san senang ki baladam bangin lam manu bade shanu la de kena bagi yo ban bat di kini gibre ki ban kan bade ya kalan ton salak ka kres pas ni kuwai ka balai pada gi lajing mut ma nakaliang ka Hima Malim kade ban pha da ka jing tho sha u deputy commissioner jo kari bhai ban pentip sha deputy commissioner ba kirang ba shnong ki ba ka Hima Malim kala itho katkum ka arjaneu ki dei nakani ka shnong udai une nakani ka shnong udai une bat kino gibre ki ba soy ki kot kisla ki badai bat kot khando khamtam ya udisi ribai umdai ban entertain ya kum kini ki jaj breu namar kadan ka jing alam bakala pada de nakaliang jong EM in charge Ilaka ilong ba insapan ya ka jingkan jingdia anak Hima Malim
hat wa kerteng jong isnong kerteng jong rangba isnong nata par ki records jong jinget di jaka hakini ki sans nang bibalada ban yap kemilin ti ban nakalenga jong iri ipuste kata ban don kaman le kerki kali sama ki kendau siap jong nang tui sekui pada kisah ini jadi kemilin ti nang follow bikene gini kenet ni in sayo ka jingtip na kaliang ka dis council kin sapa sangi hadin baki koordinir pada baka hima melim hakani bentang